Hai gengs, welcome back to my channel. Oke, di video kali ini aku gak akan nunjukin review apa, tapi aku akan tunjukin gak tau ini berantakan sumpah. Tadang. Oke, daftar. Oke, bisa dilihat sampai berapa nomornya. Berapa di bawah itu sampai 15. Oke. Aku nggak nyangka sampai 15, dan itu tuh barangnya aku sebutin. Oke, slime kit by @slime_slide. Selanjutnya aku beli box 50 gram @slime_slide. Dan selanjutnya aku beli gua gram 100 gram @slime_slide. Ya seperti itu. Lalu aku beli metallic slime 50 gram pink and blue. Oke, di slime ini juga. Dan aku tuh belinya sampai nomor 7. Nomor selanjutnya dari 8 sampai nomor 8 sampai 9 aku beli di Slime Bakery official.id. Oke. Aku beli normal set dan get shade. Ini tuh kayak slime bakery begitu. Selanjutnya di gak tau aku namanya, change.go slime @change.go kalau ya kira-kira gitu deh. Aku lupa namanya. Aku mau beli jumbo DOE white glue yang gift 7. Gak usah disebutin harganya. Selanjutnya jumbo patch, belum patch yang squishy coffee cup. Squishy Hayalu milk bottle yang replika Selanjutnya squishy banana. Selanjutnya ada di apple, squishy ada di apple. Dan itu 15, dan aku punya nomor WhatsApp-nya @slime_slide. Nomor WhatsApp dan pin BBM-nya mungkin. Selanjutnya aku punya WhatsApp KW Squishy, tapi aku nggak beli squishy di sana soalnya udah ini nggak tahu ada yang beli ada yang enggak, tapi enggaknya nanti bulan depan atau kapan aku beli. Pasti aku beli di tahun ini aja, nggak tahun depan sih. Selanjutnya aku punya Squishy Shop, dan itu tuh aku punya BBM sama WhatsApp ini ya. Dan sebenarnya aku tuh juga ada ya gitulah. Oh ya, jangan lupa di follow Instagramnya @slimebakeryofficial.id, dan jangan lupa juga di follow Instagramnya itu @kw_squishy, dan jangan lupa di follow juga Instagramnya @squishy_shop. Dan jangan lupa di follow juga Instagram @slime_slide. Dan itu slime squishy bagus. Dan aku nggak tahu, dan antara semua ini paling bagus tuh menurut aku tuh cuman 3. Kamu ada 5 alsap yang nggak tahu yang cash.co itu, lalu Slime Bakery Official, lalu kalau Squishy, lalu Squishy Shop, lalu @slime satu. Dan aku cuma 3, dan itu Slime Bakery Official.id app ya. Lalu selanjutnya aku suka Squishy Shop dan @slime_slide. Aku suka. Oke guys, thanks for watching. Segitu aja info aku, mungkin bermanfaat.
buat kalian beli squishy